Ih zanc mv diuh gouv naaiv heuc Jiem Yiem Njiec Baamh Gen Seix Mienh Nyei Hnyouv. Zinh ndaangc loz-hnoi Jiem Yiem yiem gu'nguaaic lungh, ninh ziouc oix njiec baamh gen daaih seix mienh nyei hnyouv aqv. Maaih hnoi nor, ninh ziouc oix seix naaic laangz mienh nyei hnyouv. Ninh ziouc huaax ninh nyei sin benx dauh sieqv-gox daaih, njiec naaic norm laangz nyei laangh horngc, yangh gan jienv naaic laangh horngc mingh. Yangh jienv mingh dangh maiv nangc lauh, ziouc buangh zuqc dauh mienh butv-ndin mienh nor. Ninh hengx jienv tongv daaih. Ninh nyei tongv gu'nyuoz naaic kungx deix ga'naaiv la'hlopv hnangv. Ninh hengx jienv daaih fatv deix naaic dauh sieqv-gox. Ninh ziang naaic yietc tongv nyei pietv jienv naaic dauh sieqv-gox aqv. Naaic dauh sieqv-gox nyei yietc sin ziang naaic kungx deix ga'naaiv la'hlopv hnangv. Yiem naaic laangh horngc nyei mienh, haaix dauh buatc yaac oix kuh jatv haic naaic dauh sieqv-gox. Maiv maaih haaix dauh korv-lienh naaic dauh sieqv-gox. Naaic dauh sieqv-gox yaac maiv qiex jiez bun haaix dauh. Ninh aqv, aengx gan jienv jauv mingh aqv. Ninh hungx jienv mba'hnoi cuotv wuov bung mingh. Ninh mingh mingh gau taux norm domh biauv nor. Naaic norm domh biauv naaic se benx zuqc naaic laangz mienh nyei butv-zoih mienh nyei biauv, hlo jiex maaih jiex wuov. Naaic norm ziangh hoc naaic lungh yaac aav lamh deix duih mbiungc haic aqv. Naaic dauh sieqv-gox ziouc mingh ngaengv butv-zoih mienh nyei gaengh aqv. Ninh ngaengv ngaengv dangh nor, ziouc buatc dauh butv-zoih ong koi gaengh cuotv daaih. Naaic dauh butv-zoih ong ziouc mangc naaic dauh sieqv-gox yiem gu'nguaaic nqorngv-ningv mangc taux ga'ndiev zaux mueic mingh. Liuz wuov nzunc ninh ziouc gorngv aqv, Meih naaic dauh ga'naaiv la'hlopv daaih naaiv zoux haaix nyungc laeh? Naaic dauh sieqv-gox ziouc dau gorngv, Yie daaih tov biauv bieqc bingx dangh mbiungc. Butv-zoih ong ziouc maiv bun ninh bieqc biauv, zunc ninh biaux aqv. Nqemh ninh la'hlopv haic. Naaic dauh sieqv-gox ziouc aengx gan jienv jauv mingh aqv. Ninh mingh mingh dangh nor, ziouc buangh zuqc norm biauv. Naaic norm biauv naaic ninh mbuo koi pou maaic dungz orv. Naaic deix mienh ninh mbuo daix dungz maaic. Ninh mingh taux wuov, ninh ziouc gorngv aqv, Gorx aac, yie tov. Ninh zungv gorngv maiv gaengh jomc waac, naaic dauh biauv-ziouv ziouc nanv jienv nzuqc daaih zunc ninh aqv. Gorngv se ninh benx yietc dauh butv-ndin mienh, zueiz yaac zueiz, la'hlopv yaac la'hlopv, maiv dungx daaih fatv ninh mbuo nyei poux nor. Wuov nzunc aqv, naaic dauh sieqv-gox ziouc aengx gan jienv jauv mingh aqv. Ninh hungx jienv mba'hnoi ndortv wuov bung mingh. Ninh mingh mingh gau, lungh duih mbiungc daaih. Ninh ziang naaic yietc sin ndorn ndatc nzengc, juangv yaac juangv ndenv ndenv nyei gan jienv jauv mingh aqv. Mingh gau taux laangh hlen aqv, jomc laangz aqv, maiv maaih biauv aqv. Naaic dauh sieqv-gox ziouc dingh njiec wuov mingh. Ninh maiv hiuv duqv oix mingh haaix aqv. Naaic norm dorngx ziouc maaih norm biauv-dorn nor. Naaic norm biauv gu'nyuoz maaih dauh auv-guaav nor. Ninh koi gaengh daaih siepv buatc naaic dauh sieqv-gox. Ninh ziouc heuc naaic dauh sieqv-gox gorngv, O, meih dauh mienh aac, meih zoux haaix nyungc yiem naaic nzuqv mbiungc? Gaanv deix bieqc naaiv daaih. Ninh ziouc bieqc naaic dauh auv-guaav nyei biauv gu'nyuoz mingh. Naaic dauh auv naaic ninh nyei nqox daic mingh duqv 2 hnyangx aqv. Ninh mv baac aengx maaih i dauh fu'jueiv faix nyei. Naaic dauh sieqv-gox yietc sin ndorn nzengc mingh, juangv daaih ndenv ndenv nyei. Naaic dauh auv-guaav aqv, yietc deix lui-houx yaac mv maaih. Ninh zorqv duqv deix lui-huv daaih bun naaic dauh sieqv-gox lapv jienv. Liuz ninh aqv aengx mingh buov douz. Ninh mbuo jomc daaih maaih deix baav zaang hnangv, mv baac ninh se buov duqv deix douz daaih bun naaic dauh sieqv-gox zueiz jienv wuov nzaaux. Ninh buatc naaic dauh sieqv-gox daaih hnyouv sie haic aqv. Ninh ziouc mingh ngiuv caeng daaih zouv deix zuoqv bun naaic dauh sieqv-gox nyanc. Ninh mbuo jomc daaih maiv maaih hmeiv, maaih deix dien hmeiv yiem wuov ga'ndiev tongx ndoqv hnangv. Ninh ziouc zorqv nzengc ninh mbuo nyei hmeiv daaih zouv zuoqv bun naaic dauh sieqv gox nyanc aqv. Naaic dauh sieqv gox ziouc laengz zingh haic naaic dauh auv-guaav aqv. Naaic dauh sieqv gox se benx zuqc jiem yiem ninh huaax sin daaih. Ninh mangc buatc naaic dauh auv-guaav mbuo jomc gau, yietc nyungc haaix nyungc yaac maiv maaih. Ninh mbuo nyei biauv yaac huv yaac tong, duih mbiungc yaac njiec mbiungc. Mv baac se ninh zeiz yietc dauh mienh longx mienh. Naaic norm ziangh hoc naaic, mbiungc yaac maiv haih dingh, corc se duih hlo jienv daaih hnangv. Naaic dauh auv-guaav ziouc heuc naaic dauh sieqv gox caux ninh bueix ninh mbuo nyei biauv aqv. Bueix gau lungh njang jai nqaaic aqv. Naaic dauh auv-guaav ziouc nyie jiez sin daaih. Ninh ziouc ciepv buatc ninh nyei biauv haaix nyungc yaac tiuv yienc nzengc. Ninh laaic duqv ninh bueix dorngc haaix dauh nyei biauv, naaic se maiv zeiz ninh nyei biauv. Ninh ziouc buatc naaic dauh sieqv gox ziouc huaax sin benx yietc dauh jiem yiem daaih. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic se jiem yiem daaih tengx ninh aqv. Ninh ziouc gueic njiec wuov mingh baaix aqv. Jiem yiem ziouc gorngv caux ninh gorngv, Meih se zeiz yietc dauh mienh longx mienh. Meih ndongc haaix nyei jomc, ndongc haaix nyei doh naanc, mv baac meih buatc mienh haaix dauh kouv, haaix dauh doh naanc, meih yaac tengx. Naaiv norm biauv caux nyungc-nyungc ga'naaiv, yie se bun meih zoux zingh en. Meih se yietc dauh mienh longx mienh. Mienh zoux longx naaic yaac oix zuqc duqv longx. Haaix dauh zoux waaic yaac oix zuqc duqv waaic. Butv-zoih mienh hnyouv waaic hnyouv mv benx. Lungh duih mbiungc yietc muonz nyei, zorqv ninh nyei mbiauh lamz liemh ndorn waaic nzengc mingh. Maaic orv mienh yaac hnyouv waaic hnyouv mv benx. Lungh duih mbiungc zorqv ninh mbuo nyei orv liemh waaic nzengc. Ninh nyei nzuqc yaac jiex nzingx waaic nzengc mi'aqv. Jiem yiem hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziang naaic faaux lungh mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.